My morning walks around my town is always unpredictable. You don't know what you're gonna get each time. Right or left? Old folks say if you're on a crossroads and you don't know where to go, always take the right turn. But tiget ak ulo, I took the left turn. It led me to a wide open space. It's a farm. And I found a water lily flower. This is a favorite food of Cambodian people, and I learned how to eat it. Chingan. Waray nimo pod. Waray, ako la. Walking. Harayo pa kay ngadto, waray ngadto. Waray ngay-an. Nawawara daw ako, ano? Amo ini ngay-an hagikik. Hagikik. Dulaw sulog, pero waray man niya kuan ugat, ano? Kay kun kuan na dagko na, nangungunod iton. May-ada baga style ba, ano iya? Luy-a. Luy-a. Pero ano kadako? Paros kadako hit dulaw o paros kadako hit luy-a? Paro gihap it luy-a, kun dagko na hiya. Ah, bahol gud. Bangin, amo ini. An bagat but nga may blue. Oo. Ah, but nga may blue. Oo. Ah, amo na, dulaw sulog ngay-an. Ano it ngaran hini? Australia ini nga ihalas. Talyan. Talyan uman. Dito nakaon. Oh, aw, bagan badyang gihap ini. Oo, okay, talyan ini nga ihalas. Makatulit dahon gihap ini. Oo, katulit gihap ini kun nahupit. Nahulos hiya, magpagtakbas pa. Ah, di, nakarsada na. Dida ngadto Kabarasan. Oo, dida. Oo, man, dito dida nga may nangungulbo nga mga kan. Oo, maligo dida, oo. Pero diretso na ito. Damo na tawo dida. Oo. Kay, kuan, ini takasakop na iton. Adi na, Candao naman takasakop iton. Oo. Barbo iton, kanan Barbo iton. O, kanan Candao na ito. Candao it sin nagrehistro iton. Pwede. Sorry, kay taga Candao ako. Oh, waray problema. Oo, pare, joke lang. Sige, pare, salamat. Oo, sige, inay. Okay. Thank you. Thanks for watching. Till next time.